отримана святочна схадзка Месней заєднїци Шид, а традицийне, найвекше святониколске припознанє за тот рок достал Одряд розвидзовачох Лазар Бибич зоз Шиду. У Православней церкви Святого Оца Миколая у Шидзе и Бачинцох служена Служба Божа, а пре подлу хвилю нє орґанизована процесия през город. Святочна академия у Основней школи у Бачинцох отримана на 17, а у Месней заєднїци Шид и Основней школи Бранко Радичевич академия почнє у сали Културно-образовного центра на 19 годзин.